Titanic long achangadam swakte Titanic long kha RMS Titanic ti ani a British passenger phurlong lian ani North Atlantic Ocean ni som panga April sang kha zakwa som panhi jingkara apil ani Southampton UK achanga New York City US lampana akalain vurtlang iceberg asua apilta ani kha mishing sangkha zanga item anthia RMS Titanic hi ahun lai longpui service zinga liamber ani Titanic chiat na thizat le dam chuak zat record shang po kha ain anglo thua anol puya chuan first class mechia za somli andama mipa za somsari panga chuanga somnga pasari andam bok second class mechia chu somkwa pathum oma somriat andama mipa chu za somruk pariat chuanga sompali andam chuak third class survival rate chu mechia za somruk panga chuanga somsari paruk andama mipa zali somruk panhi chuanga somsari panga andam chuak bok ani dam chuak tam tak omzinga poimo bikle langsar bik nia kashiat mi panhi te chanchin ichiar hau mai tiang u Miss Unskinnable Violet Constance Jessop hi longpuya na thoktu ni in nurse ani boka RMS Titanic long kumsang khazakwa som panhia che swale HMHS Britannic long kumsang khazakwa som paruka che swala khan achuang ve a banei thak takin adam chuak lo ani aming than pha ta em ani chuba ka kumsang khazakwa som pakhata long in sutlain RMS Olympic longa po khan alo chuang ve bok ani Violet Jessop William le Iris immigrant Catherine Jessop Stefano ani a Bahia Blanca Argentina bulacheng anni William Jessop kumsang khazaria somriat chhokhan Dublin achengina beram vul tumin Argentina lama apem phei ani anupui hwal Catherine Kelly po chuan kumsang khazaria somriat le paruka Dublin achengin azui vele bok ani vele chu anfa pakwa zinga apangana ani a kumtlem telek alani lain TB aveya Dr. Ten angai serious viauna a adam chuak le tatlat thung ani apa thi nuin vele ti chung kwa chu Great Britain lama anpema chuta chuan convent school akala anu damlo nu in school achol vele ta ani Royal Mail Line a athokta ani kumsam ni pathumani khan vele Jessop chu RMS Olympic longa ni sompali June sangkha zakwa sompakhat khan na thokin achuang chanta a Olympic long chu luxury ship ni in ahun laya civilian liner lianber ani fitza laina longdang ain aseizok bok ani Olympic long che swal masak ber tumchu ni som panhi September sangkha zakwa sompakhat kha ani a chumi chum chuan protected cruisers HMS hockey nen easily of white ta kwan anin su ani ama ero chu engemoti ti in Olympic long chu Southampton lama a in hall phele theita sham ani Violet chu RMS Titanic longa po ni som April sangkha zakwa som panhi khan na athok vele ta a nilinu ni som pali Aprila Titanic chuan North Atlantic tuipuya vurtlang iceberg asuta a anua long chu alaya bungin apilta ani kha khatia iceberg asuta anbuai nuai lai chuan Violet chu chan chuan long leng lifeboat som paruka lon tir ani a lifeboat antuya anthak mek lain Titanic officer zinga pakhatin ilo enkol zel don niati in note ape ani atuk zinga chuan Violet le midang te chu chan chuak tu tura local RMS Karfathia longin anron lale ta hlom ani Indo pui pakhatna First World War hun lain Violet chu British Red Cross tana thok ani a nisomhi pakhat November sangkha zakwa somparuk zinga hospital ship Britannic longa achuanga longchuan si mine asua Aegean Sea a apilta ani mi somthum lai anthia soidan danga chuan longpil san chun German U-boat in a warning pelovin le medical ship ni na po ngai poimo lovin Britannic long chu akapta ani Britannic apil mek lai chuan Violet chu long achingin azwang chhuaka alu chu lifeboat noya atang ti a
ma se an chan chuak man ta hlo mai ani indo pui azo nu in violet chu white star line longa athok chunjom le a red star line le royal mail line a te po athok le zel buk ani kumsom thum ani in reilote chung chu pasal anei ve zo a kumsang kha zakwa somnga a anna achol sanveta ani akum le loka zan thitle vuk line telephone call adonga Titanic long pillaya note a chan chwa lo thu chu nu pakhatin aron zota velete chuan o ti in a chang leta call tu chuan kha no sen kha keima kani ti in asoya call chu atop ta de ani a chian le a chan chin ziak tu ni bok John Maxton Graham chuan no pang hawin anron fiam che ani long mo ti in asoya ma se velete chuan tuna ka shil che ti lawa chuan tu man hena kala shil mya lo atitlat thung record shanga alandanin bot 60 no sen om chun kha chu asan Thomas ani a Edward Turt nena lan ani a anua karfathia a anul nen anin muleta ti in an soi thung ani chulam chu engpo ni ta se violet jesop hi miss unskinable ti hialin an soi china lungnain kumsang kha zakwa somsari pakhat khan kum somriat pathum mi ni in aboral ta ani Titanic long achangadam chuak zingadam Rayber last Titanic survivor Elizabeth Gladys Milvina Dean he British civil servant le cartographer ani a RMS Titanic ni sompanga April sangkha zakwa sompania pila dam chuak zingadam Rayber ani khati lai khan no sen thani mi chau alani a Titanic passenger zinga no pangber ani bok dini chu February ni sangkha zakwa sompani khan Branscombe England alopianga apa chu Bertram Frank Dean ni in anu chu Geo Greta Eva Light ani unaw pa mi pa pakhat aneya Bertram Vier Dean ani pasal anei lova fa po anei talo ani apa chu Titanic khana thia anu chu ni sompok September sangkha zakwa sumsari panga a kumsom kwa paruk mini in athi ani unaw pa chu April ni sompali sangkha zakwa somkwa le panhi khan kumsom riat pakhat mini in athibok ani dininu le pa te chuan England achanga Wichita kanka sapem antuma chulaya chuan apa chungte anom nuala akazen po in tobacco shop a enkol ani Titanic longa chuan tumkha animya lava mase cool strike lo chwa awangin Titanic longa transfer ani third class passenger chu Southampton England achanga anni to a din ni sompali April sangkha zakwa sompani zana chuan apa in longin iceberg asuti asiatin akebina atlan lutavat a anfate boy puya dek lamatlan chuak turin anupui chu ashil thuaya dini chu anule a unaw panin chuan lifeboat tena chuan tir anni hi third class passenger zinga chan chuan alonga chuan tir masak per anni apa ero adam chuak talawa arwang po mu zuitur a talo ani atira first dini nu chuan anpa tumram United States kalsu alatum chunjom zela mase anfate panhi enkol su ama kota a tasi a chuwang chuan chinchang shiat vaklo narama fate enkol su a hupur le ta deu po ani anga England rampanin RMS Adriatic in anhole ta ani longa an chuan lai chuan dini chuan mi te mu dule ngeiven a hlo em mai ani Milvina dini le Bertram chu pension fund to chom anni a Southampton school a anluta Girls school a tipo anlo lut ve to chin ani kumriat ani ma zong le anu in pasal dang nei atum ma zong chu dini chu anu in thu ashil china dini chu indo pui panni na lai khan British government tan athok ani dini Titanic relate event shanga atel kim le a kumaloveya convention exhibitions documentaries television le radio interview sate atel zela kumsang kha zakwa somkwale pariata United States a Springfield
Massachusetts a Titanic Convention neya tel turin akal bok chulo po kumsang kha zakwa somkwa le pakwa khan Montreal akal to bok ani kumsang hi paruka Titanic long pil sam 94 anniversary akal tura som ani le boka mase akhel ru ati nat awangin atelve thei talo ani history special Titanic final moment missing pieces a alangbok October sang hi pasari kham Barbara West Dainton chu kumsom kwa puruk mini in England athia ti chuan di ni chuan Titanic survivor hunung ber damrei ber anita ani April sang hi parata di ni chuan Southampton Titanic long pil sam kumsom somkwa puruk na a thusoi tura som na chu apom ta a mase ashisel na atlak thiam tlak tak em awangin athok na lam afel lo dewa jingtur po chu akan sele ta ani December sang hi pariata kumsom kwa le paruk mi alo ni veta a dini enkol nana achung te pona anbung ruwa antiral vena sato le ani anbung ruwa shalpo sing thum sang ni lai atling ta a February sang hi pakwa khan in enkol na chu thakata sang thum atlinga sen so pushuk na na bungrua ashal le zel tur thu asoi le ta ani kumsom ko pasari mi din swan pneumonia natna vein main somthum pakhat sangni pakwa jing kar khan aboral ta ani dini ruang chu October ni somni pali sangni pakwa khan hal cremate ani a awa ti chu Southampton along chol na mun tun ma a Titanic chhuana muna theder ani ta ani dinin enkol na achang khan Belfast British chuan April sang hi pakwa a Milvina Fund asiama sang International Titanic Societies tepo anding ani Titanic film changtu Leonardo DiCaprio le Kate Winslet tepo ina chanpuina US dollar sing hi anpe a Titanic film director James Cameron le zaithiamlar Celine Dion tepo in US dollar sing khatve anpe bok ani alematar zokha Elizabeth Glade Milvina Dian zok chu ani a Violet Constance Jessop chu nurse kha ani thung ani